Yeah, welcome back to the YouTube channel. Malaman cameras akuluakulu Ukraine pa nthawi imene imakhala ngati kuti zilakenako lero lima mmawa pa 20 chamma 2 am chakubanda kucha ndi 2 inahita kumenya Moscow, kumenya capital city ya Russia ndi 97 drones and most of them anahita ndithu enawo anachitika kuti anawakhedwako koma madrone anahita ndithu mu Moscow kumeneko ndithu ku Russia. Zelensky amene wapanga zimenezi komabe tinene kuti welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Yeah, ndeno issue inakhala chonchi pa nthawi imene Ukraine ili tena kuti yani ili mu nthawi yona kuti sakudziwika kuti zithandizozo ampatsa kapena sampatsa chifukwa ena mmenemu ayamba kutulukamo. Germany yanena kuti ifeyo tinapereka ma air defenses angapo nde ifeyo nanga tikapereka onse ifeyo likhalapo ndi chani. Maiko ena akupanga pull out zithandizo zina komabe America yukhala ngatinso kuti sikudalirikaso zenizeni yayi yukhala ngati kumulonjeza kanako ndikumabwerera kumulonjeza kanako kumabwerera yayi apapa tipanga yonchi pamene ukuku Ukraine ikupya ndi moto. Nde anyway ali mnthawi imeneyi nkupeza kuona kuti Zelensky kukaponya ma drones okwana 97 zimene zapangitsa kuti Russia ikwiyeso kwambiri iluseso kwambiri nde ndikuwonjezera moto ndikupanga tighten ndithu mpaka ndithu ukafika amene kuchako. Afterwards zapeza kuona kuti Zelensky naye pamene akubwera ndikuyamba kumenena kuti bwanji next week tikumane ku Istanbul kumene ndithu ku Turkey kumene kuti tikakumane ndi tikakambirane zokhuzana ndi ceasefire, tikakambirane zokhuzana ndi long lasting ma solutions amene angabweretse mtendere pakati pa mayiko awiri kumano amene ali lasting anthawi yayitali osati kuti tizingopana chonchi tizingoponyerana mabomba. Ndi iyeyo amanena kuti ayi Russia musathawe don't musabisale, do not hide, musabisale mubwere kuma negotiations tikakambirane tikhale pasi maso musiye kupha anthu komanso tibweretsereni ana athu. Remember kuti Russia inanyamula paja inaba ana ku Ukraine ndi I don't know kuti ana awafuna akapanga nawo amene afuna apa train ese awatani koma ndithu Russia inapanga zimenezo ndithu. Ndiyebe pamene Ukraine inapanga attack Russia inalusa kwambiri nde ndikubwera ndikuyipanga attack pakatali pano kuyipanga attack kwambiri kuja kuti kwambiri kuja mabomba mashahidi drones fa makamava zote ma shahidi drone shahidi ma drone onse amene atakuzana kuti 90% ma drone onse amene akugwiritsidwa ntchito ku Russia anapangidwa ndi Iran. Ma drone amene aja anapangidwa ndi Iran ndifake amachita kuti shahidi drone chifukwa zinalo it means a martyr, right, from the word martyrdom, right? Yeah, so ndamene Russia kwambiri imatumiza ku dziko lija la Ukraine ndiye plus 160,000 soldiers asilikali amene onse kungu atumiza ndipo kuphwasula front line ndipo akupitirira mpaka afuna akafike ku capital city yeniyeni kuti angolanda dziko la Ukraine. So pano pamene Zelensky kaona zoti apapatu deal iyi niona zoti itivuta kwambiri uku pamene anze zake akamba nkhani yokhuzana ndi business, let's do business zida zakeso mwate ena akuti ifeyo tapanga pull out ngati France ifeyo ena akuti ife tinapereka zida ma air defenses in trouble no bwino acha komano panopa we don't think kuti tingaipangeso tingaperekeso pamene zili choncho azinzako
akuyankhula zimenezozo iweyo kupya palibe like alibe nthawi yeniyeni yoti pakana azikhala ma-meeting chanchani ndiwapeza zoti kuku Russia ikuthibulabe. Sinyengo yabwino imeneyo, sinyengo yabwino imeneyo ndiyebe I don't know kuchampangisa njani komano Trump nayeso kakomenti kamene ayikaneka kuti at least ushu Zelensky akupanga mistake kupanga attack Moscow chifukwa capital city ikangopangidwa attack Moscow amene especially Putin amalusa kwambiri apo amakhanga ndemodupha malire, right? And Trump anaziyankha nthumwa chuchu mwachimvemvemve kuti no inkhondoyo iwe Zelensky nthomapanga komano usapange attack Moscow. Iyeyo kukapanga attack Moscow icha ndezi kumakhala zoti every time, and this is the second time imene wapanga zimenezo komano sizikumuthirabe bwinobe. Akumumenya kwambiri nde sitikudziwa zoti kusogolo kuno chingachitika nchani komano ndizonena kuti pakadali pano Ukraine ikupya and ndifaika wangu ganizo ababa bwanji tiyankhulane mu 50 days imene Trump anapereka kuti nkhondo imene iyithe chanchani Russia ndiba sama sanctions ndi pamene zakhala ngati Putin nkhondo waimenya kwambiri like waipatsa moto kwambiri kusiyanaso ndi nthawi imene mwina make kunalibe ngati 50 days imeneyi nde as always mmene zimakhalira basi USA izibwera ndithu aya makuti basi makambiyana mmene amakambiyana basi hayi papa makuti madziwa za anthu andale. Sometimes you can see when kuti now azikhala akulumikizana sometimes even kuyenderana komano uku akuti awakusapota uku awakusapota uku. By the way, Russia still ili ndi ma secret meetings ndi Iran and pali zimene amakambiranaso komano zokhuzanaso ndi za nuclear chonchi komano kusogolo kuno zidziwike kuti anthu amene wawa akupanga zotani chifukwa anthuwa akuoneka zonse zoti ku front pompano pa anthu Russia nizayankhulanga kuti basa baba Iran isiye kupanga nuclear weapon makuti komano I think it was just the trick imene iyeyo amagwisa ntchito kungu apanga fool yonsa mina apangira Trump chomuzira makuti basi nde mina kuteka mwene akuiphunzitsa Iran zochita kuti tauzi simumpanga musamakule mtima yayi musamakule mtima yayi Mungu auze kuona kuti sirani situpanga pasipasipa muzipanga mwina nkuteka zimene akuafotokoza ndi akumakumana kumakambiyana zina ndi zina komabe still relationship yawo pakati Iran ndi wachoko Iran ndi Russia is very strong kwambiri and it was zenzo dabwisa kwambiri zoti kuti amene mkulu amene propaganda yake akumayendetsa Iran, you see amazika zinthu mwa izo yonchi just to kuti kudeke fumbi likhazikike kenako kupasipasipa akupanga zinthu zikuluzikulu. Ndebe tione kuti kutsogolo kuno zingachitike zotani komano nkhani ndimeneyo ndithu panopa next week akuti tikakumane ku Istanbul tikakambirane za ceasefire komano response ya Russia itamva nkhani imeneyi yanena kuti chani. Russia yanena kuti tikudziwa kuti zoti zida zakutherani ceasefire mukifuna pai mufuna kuti mupange rearm mupeze zida nanga sizi kuchedwa kuchako logistic sili bwino mupeze zida kenako mukhale bobo kenako nkhondo muyambireso zimene tikuzidziwa nde I don't know komano sinavomere
za kuzoka kambe zasizifanyazo sinavomere yana kuti musatinamize yayi like it's like mmene zinakhala za Israel muja make zikuvuta chantano kuba ceasefire choke ngoti akonzekere bwinobwino kana akabwere azathire. Anyway guys, thank you so much. Thanks for watching.